Elōñ kauwōtata rej waḷọk iuṃwin Kipilani. Jej jab jeḷā ta elōñ kar waḷọk ak Anij. Men eo jej kaṃṃoolol kake Anij, ejjab likjab jān an kallimjek kōj im jab bōk mejān kōj, mejān kōj. Ṃool eo jen kar etal ilo men kein, ak kōn an Anij iọkwe kōj, ej kōjparok kōj, kōn kōjparok eo an eṃṃantata. Ilo jibwi, Jon Gospel 4 jebta, 41, 43 eoon, ej ba ijin. Ak iien eo ej itok wōt, aer im jaar itok. Ñe ro eñoul aer kab, renaaj kabuñ ñan Jemem ilo jetōb im ilo ṃool. Bwe Jemem ekōṇaan bwe ro wōt ie aer kabuñ ñan. Anij ej jetōb im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ilo jetōb im ṃool. Im ij tōmak eñin kabuñ Anij ekōṇaan. Ejjeḷọk bar juon kabuñ jej aikuj bōktok. Jisōs ej make an naan in ñan kōrā in Samaria. Iien eo eṃṃaktok im eṃōj an ṃōk. Im ededeḷọk an pād ioon. Im jaar pād ioon. Im jetōb in eṃōj an kar kōnnaan kake taujin iiō eṃṃaktok an ṃōk. Ñan rainin ej itok wōt. Im ejjab kajjidede ia ej jerbal in. Ej jerbal ilo būruō bwe āinwōt būruon Anij. Āinwōt an Jisōs ba ilo naan in, ro āinwōt jetōb. Renaaj kabuñ ñan Jemān ilo jetōb im ilo wōt. Rainin ejjeḷọk bar iien kakkōn, ejjeḷọk bar iien kattōk. Ij tōmak ke ñe eṃōj ad kar ṃokta, eṃōj ad dedeḷọk ad. Jejeḷā ta jen kōṃṃane. Ro eṃōj aer rūtto ilo jetōb, rejeḷā ta jen kōṃṃane. Wōnṃaanḷọk ilo jetōb. Make jetōb. An music bar letok juon naan in kabuñ. Eḷap kōn men ko repen. Ij roñ ñan juon Anij eo kwōjarjar. Juon Anij eo. Hallelujah. Hallelujah. Anij ear kōṃṃan Moses wōṇāān kōṃṃan lọñiin. Im ej dikōt. Ña iar kōṃṃan lọñiin bwe kōn kōnono. Anij ear aikuj in naan ko jān lọñiin ro jimjam. Hallelujah. Eṃṃan Jetōb ilo jibboñōn in rainin. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt Jetōb Kwōjarjar. Anij ej ba ke Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ilo Jon 7 jebta, 16 eoon, ke Jisōs ear tok im katakin ilo tempeḷ, ear ba naan kein ke naan eo ij kōnono ñan koṃ ejjab aō, ak ej naan eo me ear jilkintok ñan kami. Hallelujah. Ijeḷā ke jej pojak in roñjake ainikien Anij ilo rainin. Jej jaar kōmij kautiej Anij ilo raelepen rainin. Koṃṃool ke juon boñ kiki aenōṃṃan kōm ar kiki āinwōt jet ri-men ilo kōjparok eo aṃ, ñan kōm maroñ ruj ḷọk ilo jibboñōn rainin. Ilo aṃ roñ kōm ilo men in kōṃanṃan kein aṃ Irooj, kōn kwaḷọk aṃ aiboojoj iṃaan mejaṃ. Eñin ej iọkwe aṃ in bwe kōmin tok im kautiej eok im eḷaptata pojak ñan naan eo kwōnaaj bar kōnono ñan kōm. Koṃṃool kōn armej rein aṃ raar kobatok ilo raelepen rainin, kōmij itok ilo juon wōt bōro ñan am lewōj utiej im aiboojoj ñan eok ilo raelepen rainin Irooj. Ij ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kōkāāl kōm āinwōt an rainin kāāl Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin pojak ñan naan eo. Ajewōj im jijet tōl iien in. Eḷaptata naan eo ej itok ilo raelepen rainin. Kōm pojak ñan roñjake Irooj. Ajewōj iien in im ajewōj iien nuknin. Ilo etan Jisōs. Aolep ren ba, amen. Amen. Ilo jibukwi James ej ba koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kōn kaṃṃoolol. Ilo ad itok ilo juon Sunday eñin men ko jej kōṃṃani. Nōbar kab kaṃṃoolol. Kōnke jaar mour iuṃwin jet raan, jej jab jeḷā jen kar etal. Anij eo ear kōjparok kōj. Elōñ rej ettōr im itak. Elōñ joñan team rej ba aij, eḷap an laḷ in mijak. Ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan kaṇ an Jisōs ilo John. Ej ba ilo raan ko āliktata, Anij enaaj pen doon. Men ko jej jañin kar lo jenaaj lo. Men ko jej jañin kar roñ jenaaj roñ. Amen. Rainin jej lo, aij raṇ rej kajjitōk kōn kōj. Ak ij jab ilo an Baibōḷ ej ba in. Enaaj wōr juon jarin tariṇae an Antichrist enaaj waḷọk. Rainin jidik ak jej lo kūr. Baibōḷ ej ba ko rej tōmak Irooj, er rej armej ro renaaj jeḷā ia eo. Wōnṃaanḷọk wōt music. Ak ke naan an Jisōs ñan kūr in Samaria ṇe ej ba, Ien emoottok. Im aet, eṃōj an moottok. Ñe ro rej kabuñ ñan Jema, renaaj kabuñ ñan Jema ilo jetōb im ilo ṃool. Ejjab mijik. Wōnṃaanḷọk music. Ejjab bokte. Ejjab bokte. Anij ear kōṃanṃan deḷọñ. Ear kōṃanṃan deḷọñ. Amen. Music bar juon alen. 55 Sam ej ba, koṃ otemjej ro rej maro, koṃwin itok. Elōñ dān ippa. Dān ta in jijej kōn eo aō, jijej dān in mour. Ej ba ekōjkan aō bōk dān in, nōbar. Kōn ejjeḷọk oṇe. Wōṇāān eo dān, eb. Wōnṃaanḷọk music. Itok ñan kajjitōk ko ad, jabdewōt eo raar kajjitōk. Ujin kwaḷọk ri joor kake. Kajjitōk ippān Deacon Pally, jouj im jar kōn kajjitōk kein. Nōbar etaṃ Jisōs. Bwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im Jepḷaak kōn men in aikuj kein, mekarta jemaroñ jab kwaḷọk ilo naan. Ijeḷā ke Anij in ad ej juon Anij eo me eroñḷọk kijeṇ, im ej juon Anij eo me eloḷọk kijeṇ, im ej juon Anij eo ekajoor. Jen jar. Kōmij bar kaiboojoj eok, am Anij ḷapḷap, ilo raelepenḷọk raelepen rainin. Eñin kwōj bar lo am lotok eok ilo raelepen rainin. Im ña ij itok ñan aō itok im represent e kajjitōk kein an armej rein kōmwōj kajjojo ilowaan ṃwiin, ro rejjab maroñ kobatok bwe meḷeḷe jān ijo ettoḷọk. Eñtaan kōm maroñ jab kwaḷọk ilo juon ak ruo wāween bwe meḷeḷe, Irooj. Im kōm kōṇaan joḷọk am bōd ṃoktata im karreoik kōm ilo am itok ilo am naaj roñjake naan eo ilo raelepen rainin. Im eñin kōm maroñ jab kwaḷọk kajjitōk kein am, Irooj, bwe meḷeḷe kōm armej ṃōjṇọ. Kwō kajoor. Ekwe Jema ilañ, im bar jar kōn rikaki ro jemem ri rōrōḷap, rikaki rein kōmwōj kajjojo ilowaan ṃwiin, im ro raar jab kobatok ilo juon ak ruo wāween utaṃwe. Āindein aō jar ilo etan Jisōs, ij jar im kaiboojoj eok im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. 306 nōṃba. Etan naan in ṇe ej ba, jen ekkōl ñan in ṇe enaaj waḷọk. Aolep men renaaj waḷọk. Antichrist eo enaaj waḷọk. 306. Jen ekkōl ñan in enaaj waḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo title kaṇ an hymn eo ej ba, Kilimjar bwe Ri-kapo ej itok. Aolep. Kọrọs ṇe eṃṃantata, ekkilimjar. Jisōs ear ba naan in, koṃwin ekkel bwe Ri-kapo ej itok aolep. Ij jab jeḷā ñe Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad itok in, jabawōt eo, kajjitōk ippān tikōn eo, enaaj jutak im jar kōn jabawōt eo. Amen. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Jemān ilo rainin, ilo tok ilo aṃ kaḷọk. Koṃ aolep jeraaṃṃan kein kōmij jeraaṃṃan kōn kwe. Kōmij ṃōttan ej jab kōmij kōn make. Ak Irooj kwe. Irooj ij kaṃṃoolol eok kōn baaṃle kein kajjojo ilo ad kein. Ak ñan ḷọk meja, jerbal kein, ñan ḷọk tōre in jerbal kein aṃ. Ej jab kōn kōmij tok ilo bukwi tok ilo men in Irooj. Ak kōn kōmij pokake Baibōḷ. Ñan jiroñ kein, ñan jiroñ kōm kake Irooj. Kōmij tok men ko an. Kōmij jar Irooj. Jar ñan baaṃle kein. Kajjitōk music men. Joseph bar jutak ippāer. Ear pojak in roñjake juon naan eo ej ilo wiik in. Joseph jutak ippāer, ilo enañin ṃōṇōṇō, men in ṃōṇōṇō, erro jemjeṃ, rej koba ippān doon. Āinwōt wōl eo eaorōk ej tọọrḷọk jān bōran eo. Eḷọk ñan kōdāāk ko an ñan būruon ñan uke. Āindein aolepen eo ej jutak ijeṇ ej represent aelōñ kingdom an Anij. Elōñ ambassador rej ba, jet ñan aolepen ej ambassador. Elōñ ñan Taiwan, jān aelōñ ko ad. Ak ambassador in ej jān aelōñ king eo an Anij. Eo enaaj bōktok kōn ta ko kōn Anij, ej bōktok kōn laḷ in. Amen. Nitijeḷā, ej Nitijeḷā kōn aelōñ Ṃajeḷ. Ak rūkaki in ad ej ambassador, ej Nitijeḷā kōn aelōñ king an Anij. Ta ko epojak in bōk jikier ilo. Ekwe men eo aorōk tata ilo jet. Ilo ad music bar kajjioñ juon alen. Iññā aō ta eo. Wōnṃaanḷọk im kwaḷọk juon alen. Ilo ad pojak in kūrtok rūkaki in, jemed bwe rūkaki in ad bwe bōk ijin wōnṃaanḷọk. Kaṃṃoolol Anij. Jen kaṃṃoolol Anij kōn juon raan in Sunday eṃṃan. Ilo an kobatok ilo jikin jar ko kajjojo. Ipeḷaakin Akadña in, ilo otemjej ilo Marshall Island, ilo tōre in Ṃajeḷ in. Rainin ej juon raan in ad koba ippān doon kōn kautiej Anij. Im ejjab kautiej wōt Anij, im nōbar ad roñjake naan eo an. Amen. Naan ko rejouj, naan ko reṃṃan, naan ko rejouj. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn leḷọk in juon Sunday. Emaroñ in kar itok kōj, bar bōktok ñan ej ñan turun. Ñe jej itok, kōkkaik kōj im kautiej. Barāinwōt kile ri-tōl ro jemed. Pād ilo wiik in, ilo juon kile ñan er ro, ro pād ilo wiik in. Hallelujah. Kile aolep, aolep, aolep. Maroñ. Kuṇaer ilo jerbal kein an Anij. Kuṇaer ilo jerbal kein an Anij. Kuṇaer im ḷōmṇak ko aer barāinwōt. Koba. Kile aolep. Inaaj kōnono naan in jibboñin rainin, ak ilo rainin. Jeḷā maroñ eo aṃ jān Anij. Jeḷā maroñ eo aṃ jān Anij. Jān iien eo kwaar mour im bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, ewōr juon maroñ eṃōj an Anij kamaroñ eok kake. Kajoor eok kake. Ilo Baibōḷ make ej jiroñ ke Anij ej jiṃwe ilo tōpar ko e make ear kōṃṃani. Amen. Ej jar. Jema, koṃṃool bar juon alen kōn maroñ in bar itok iṃaan mejaṃ ilo Sunday in eṃṃan im aiboojoj im aṃ kōtḷọk kōn maroñ in ri-lọk ilo men kōṃanṃan kein ak otemjej kōm ar kiki ilo juon boñ in jajeḷọkjeṇ. Kōm rūttok ilo juon raan ekāāl im bar lo iọkwe in aṃ. Ekwe ij kaalikkar ilo aṃ kōtḷọk eok, romiik im kaalikkar iọkwe in aṃ Anij ñan kōm. Koṃṃool. Jema, joñan aṃ bōd bar juon alen. Kakāāl kōm. Ilo am itok im jutak ijo kwōj jutak ie. Kōmin itok im bar kọkkọjeḷ. Kabbwetikbwetik kōm Jisōs eo. Bwe en wōr am maroñ in itok iṃaan mejaṃ Anij, wāween in aṃ ñan kōm. Kōjeraaṃṃan būruōm im ḷōmṇak ko am. Kōnono ñan kōm. Ta in kwōkōṇaan bwe kōmin roñjake. Ilo etan Jisōs, ña eo kōjerbale ñan kōṇaan eo. Jesus' mighty name. Jeḷā maroñ eo aṃ jān Anij. Ilo Matu 8, 5 eoon ḷọk, jen kōnono ippān doon. Hallelujah. Emān ej naan ṇe, emān ej eoon ṇe. Ewōr juon point ko ikōṇaan ṃōj an ḷōmṇak kaki. Relukkuun aorōk ñan kōj rainin. Relukkuun aorōk. Jouj im lukkuun kōpeḷḷọk būruōṃ, kōpeḷḷọk ḷōmṇak eo aṃ ñan Anij ke naan kein an Anij rej jab ñan juon wōt, rej ñan aolep ro rej ṃōṇōṇō in roñjake. Jen roñ ḷalem eo ej ba, im ke Jisōs ej deḷọñ ilo Kapernaum, juon centurion ej itok ñan ippān im apaḷọk ñan e im ba, Irooj, ri-tōrerein ej babu ilowaan eṃ, enaaj mej kōn aō im eḷap an eñtaan. Im Jisōs ej ba ñan e, inaaj ilōñ kemour. Centurion eo uwaak im ba, Irooj, ippat kake kwōn itok im iuṃwin aō kajjinwa. Ak kwōn ba naan wōt im ri-tōrerein enaaj mour. Bwe ña juon armej ettā jān irooj. Im ewōr tariṇae rej ettā jān eō. Im ij ba ñan juon kwōn ilọk, im ej ilọk. Im ñan bar juon kwōn itok, im ej itok. Im ñan bar ira kwōn kōṃṃan men in, im ej kōṃṃane. Ke Jisōs ej roñ, ebwilōñ im ba ñan ro rej ḷoore, eṃool ij ba ñan koṃ, iar jab lo tōmak eḷap āinwōt ilo Israel. Āinwōt ilo Israel. Im ij ba ñan koṃ bwe elōñ ro renaaj itok jān rea im jān kapilōñ im renaaj juon ippān Ebream im Aisak im Jekob ilo aelōñ in lañ. A ro nejin aelōñ naaj joḷọk aer ilo kapin marok. Renaaj joḷọk er ilo kapin marok ioon naaj jañ im niḷaḷḷaḷ. Jisōs ej ba ñan jantōbō eo, kwōn ilọk im āinwōt aṃ tōmak, āindein kōṃṃan ñan eok. Kōṃṃan ñan eok. Im rūkaki ej mour ilo awa eo. Jeḷā marok eo aṃ. Lale jantōbō eo ṇe. Ke ilo Jisōs, ej ba Jisōs, ej ba ñan e, Irooj, ri-jikuuḷ eo ej babu. Emān armej kein ak eḷap an eñtaan. Enaaj ba Irooj, kile Irooj, eḷap juon naan in kautiej im jeḷā ke ewōr juon marok eḷap jān marok eo an. Amen. Ej ba, Jisōs ej ba, inaaj ilān kōpooj. Lale naan ṇe, ej ba, Irooj, ij pād kake bwe kwōn itok. Bwe ewōr an marok. Ewōr juon marok ej kabbijere. Ak ej kile marok an Jisōs ke eutiejḷọk jān marok eo an. Amen. Ej ba, Irooj, ij pād kake bwe kwōn itok. Ej ba, Irooj, ej kile ke ewōr juon marok eḷapḷọk jān marok eo an. Ej ba, Irooj, kwōn ba naan wōt im karijer in. Ej ba, bwe ña juon armej ettā jān Irooj. Im ewōr ri-tariṇae rej ettā jān ña. Ḷein eutiej. Ak eḷak kile Irooj, eutiejḷọk jān e. Amen. Ejeḷā marok eo an. Ejeḷā ia eo ej jutak ie. Ejeḷā ke ewōr juon Anij im Irooj eutiejḷọk jān e, ak ej juon eṃṃaan eo. Ej ba, kōṃṃane men in. Kwōn ilọk. Kwōn itok. Ej jitōñ wōt, ej ba naan im armej rej ṃakūt im kōṃṃane ta ko ej ba. Ak Irooj ej jitōñ. Ij pād bwe kwōn itok ñan ña. Ij pād bwe kwōn itok ñan kōjjiṃ eo aṃ. Kwōn ba wōt naan. Marok in an ḷein eḷap. Ej kōnono im men otemjej rej bōjjāān. Ej ba Irooj, meḷeḷein Irooj, eutiejḷọk jān e. Kwōn ba wōt naan im karijer in mour. Jisōs ej ba, iar jab lo tōmak eḷap āinwōt in ilo Israel. Kile Jisōs. Kile marok eo ilo Jisōs ke ewōr marok eo eutiejḷọk jān marok eo an. Jisōs ej ba iar jab lo tōmak in eḷap āinwōt ilo Israel ke ḷein ej tōmak ke Jisōs emaroñ ba wōt naan. Ej lo kajoor eo, marok eo ilo ippān Jisōs ke emaroñ ba wōt naan im karijer in mour. Ak juon eo ej pād juon armej im kile ba, ewōr marok ippa. Im ña ij ba, ñan ḷọk ij ba, etal, im rej etal. Ij ba itok, im rej itok. Ij ba kōṃṃane, im rej kōṃṃane. Ewōr juon marok. Ej kile ke marok eo an ettā jān marok eo an Anij. Amen. Jeḷā marok eo aṃ jān Anij. Kōjeañ itok ñan Matu 16, eṃṃan wōj. Hallelujah. Amen. Lale ta ṇe Jisōs ej ba. Lale ta ṇe Jisōs ej ba. 16, 16 leḷọk. Ñan ḷọk, ke Jisōs ej itok ñan Āne ko an Cecilia in Pilippai ekajjitōk ippān ro rūkaḷoor im ba, wōn nejin armej eo an? Wōn nejin armej eo an? Ear ba, rej ba jet, jet rej ba, rej ba John the Baptist, jet Elijah, bar jet Jeremiah, ak juon iaan ri kanaan ro. Ej ba ñan er, wōn ña ilo ami ba? Simon Peter euwaak im ba, kwe Kraist, Nejin Anij emour. Ewōr juon kile ke Simon ejeḷā maroñ eo an Anij. Ejeḷā kajoor eo an Anij. Ba kwe, ekile. Ejeḷā ewōr juon maroñ eo, kwe ri Kraist, juon ri kaki, itok jān Nejin Anij. Ejeḷā maroñ eo, Simon ejeḷā. Ālikin an Simon jeḷā maroñ eo, Jisōs euwaak im ba ñan e, kwōj ṃōṇōṇō nejin Jona. Bwe kanniōk im bōktok raar jab katakin eok kake, ak Jema ej pād ilañ bwe kwōn kile maroñ eo ilo ña. Ejjab ba eo. Ak Jema eo ear, Jisōs ej ba, Jema eo ear katakin eok kwōn kile maroñ eo ilo ña ke eutiejḷọk jān maroñ eo. Piter ekile maroñ eo. Ekile maroñ eo. Ālikin an Piter kile maroñ eo an Anij, Jisōs ej ba, ij barāinwōt ba ñan eok Piter, bwe kwe im ioon ejṃaan in inaaj kalōk aō eklejia im aoḷ ko an Hedis rej anjọ ioon ad. Ālikin an ba, inaaj lewōj kii ko kein aelōñ in lañ. Amen. Maroñ in bwe Jisōs, ālikin an Piter jeḷā wōn Jisōs, eḷọk maroñ in ba, ij lewōj kii ko kein aelōñ in lañ. Bwe men eo kwōj liāpe ilo laḷ, eṃōj liāpe ilo laḷ. Maroñ eo in. Men eo kwōj karōk ilaḷ, eṃōj karōk ilañ. Eṃōj letok maroñ in jān Jisōs ñan kōj. Amen. Ewōr juon maroñ Jisōs ej ba ij lewōj ñan eok. Bwe jabdewōt men eo kwōj karōke, ekarōk. Ta ṇe ij ba? Amen. Bōlen nañinmej, eḷọk. Bōlen cancer, eḷọk. Amen. Aolep kain men ko me rej bwe, bōlen tōñal, eḷọk. Bōlen high blood, eḷọk. Ekwe, men eo kwōj karōk ilaḷ, enaaj ḷọk ilañ, bwe ewōr juon maroñ ilo ña. Amen. Juon maroñ eo jej kile ke ekajoor im emaroñ karōk men ko rej pukot kōj jān raan ñan raan. Okay. Ij itok ñan maroñ eo juon. Kile maroñ eo an Anij ilo kwe, ñe jej jab kile maroñ eo, jeban lukwōj juon men im jeban karōk juon men. Amen. Ñe kōj jab kile maroñ eo an Anij im jeḷā maroñ eo an Anij ilo kōj, authority in me Jisōs ej ba ñan Piter, Piter, kōnke kwōjeḷā wōn Nejin Anij im maroñ ilo ña, im kōn kwe Piter, inaaj kalōk aō eklejia im aor ko an Hedis rej anjọ ioon. Ekwe, ij lewōj kii ko kein aelōñ in lañ ñan kwe. Ejako Piter. Amen. Kōjro in rainin, kōjro ej kapijuknen maroñ eo an Anij im ñan letok ñan kōjro bwe ren kwaḷọk ñan lañ in ke ejjeḷọk lokjak ñan ro rej pād ilo Kraist Jisōs. Ro rej ba ejjeḷọk liaakḷọk ñan ro rej pād ilo Kraist Jisōs. Eṃōj kalōk kōj. Kōj ri alwōj. Matu 21:18. Kile maroñ eo an Anij ilo kwe. Enaaj armej ren rejjab kile maroñ in. Amen. Remaroñ pād ilo jerbal in an Anij, rejjañin kile maroñ in an Anij ilo er. Amen. Ekwe, wōtlọk naan. Wōtlọk naan ej jerbal in ṃakūtkūt. Ke maroñ eo an Anij rejjañin ebbōk ilo er, wōtlọk naan ko aer, rejjab naan in kajoor. Ejjab naan anjọ. Naan in ṃōjṇọ ko an Kraist. 21, 18 eoon. Iọkwe. Lale. Im ñe ej boñ, ej jepḷaak ñan jikin kweilọk ekwōle. Im ñe ej lo juon wōjke iturin iiaak, ej itok ñan e im lo ejjeḷọk leen iraan. Ak bōlen wōt eba ñan e, ejjeḷọk leen iraan ñan indeeo. Im ej ṃōkaj an wōjke piik ṃōrāḷọk. Im bar ro rej loe rej bwilōñ im ba, enañin ṃōkaj an wōjke piik ṃōrāḷọk. Jisōs ej uwaak im ba ñan er, eṃool, eṃool ij ba ñan koṃ, eḷaññe ewōr tōmak im jab pere, koṃ naaj ba. Amen. Eba koṃ naaj kōṃṃan jab men in wōt an wōjke piik wōt. Ak eḷaññe koṃ naaj ba ñan toḷ in. Amen. Toḷ. Eḷaññe koṃ naaj ba ñan toḷ, lale juon toḷ. Lale toḷ in, im mejaṃ. Im lukkuun ḷañ ṇa ie. Ḷañ ṇa ie, im mejaṃ. Eba toḷ. Eba eḷaññe koṃ naaj ba ñan toḷ in, kwōn teem im jab lọjet. Eba toḷ, kōj kile maroñ an Anij ilo kwe, ilo etan Jisōs, eṃṃakūt jān kwe. Toḷ, cancer, juon toḷ. Amen. Ilo etan Jisōs, eṃṃakūt jān kwe. Jerata, juon toḷ. Kwōn kōṃṃan jabdewōt ko ñan e, ejjeḷọk jabdewōt. Eba jerata, toḷ, eṃṃakūt jān kwe. Ṃōjṇọ, ej jokok aolep men kein rej ennaan juon toḷ ñan kōj bwe jen jeḷā kile maroñ eo an Anij ilo kōj bwe jen kōjerbale ñan kajoor. Bwe jen. Bar eba ñe iṃōjṇọ, iba ikajoor. Amen. Ñe kwōṃōjṇọ, kwōn ba ikajoor. Ñe kwōnañinmej, kwōn ba ña ri-ājmour. Amen. Ñe kwōjerata, iba ña ri-jeraaṃṃan. Eo ej wōt ta eo Mary ej kōṃṃane ñan ta eo Anij ej ba. Jabdewōt men eo kwōnaaj liāpe ilo laḷ enaaj liep ilo lañ. Jabdewōt men eo kwōj karḷọk ilo laḷ enaaj rōḷọk ilo lañ. Lañ ej lo, lañ ej lo kōj ilo ad kōjerbal maroñ eo an Anij ilo kōj. Anij ekar aolep iien wōt, ewōr juon tōmak ippān. Elukkuun buñbuḷ wōt Anij ṇe, men kein rej waḷọk. Amen. Ñe kwōj kōjerbal men kein im ba, Irooj, ij tōmak. Kwōn ba wōt naan. Ij ba, elukkuun kāālōt juon men. Deñḷọk bwe ij ba, iar jab lo juon, iar jab lo tōmak in, ij lo tōmak in. Ilo ba kwōn ba wōt naan. Jisōs ekar tak ilo naan eo, Jisōs elukkuun ṃweiie juon naan in tōmak. Ej waḷọk jān juon lọñiin armej. Ñe tōmak ej waḷọk im jej kōjerbal maroñ eo an Anij ilo kōj, Anij elukkuun ṃōṇōṇō. Ebuñbuḷ wōt bwe en kōṃṃane ta eo ri tōmak ro an rej ba, bwe en kwaḷọk bwe ewōr juon Anij ej jānmej. Ewōr juon Anij ej mour. Hallelujah. Kile tōmak in an Anij. Armej rej kōjjeḷā. Armej rej jab jeḷā. Armej rej etal jāne. Ak tōmak in an Anij ej men in bwilōñ ñan laḷ in kōnke men ko armej rej jab maroñ in. Ebōk aō tōmak Anij bwe men ko armej rej jab maroñ in ren waḷọk. Ren waḷọk. Jisōs ej ba ñan er, eṃool ij ba ñan koṃ, eḷaññe ewōr ami tōmak im jab pere, koṃ naaj kōṃṃan jabdewōt men eo an wōjke piik in wōt, jab men eo an wōjke piik in wōt. Ak ñe koṃ naaj ba ñan toḷ in, kwōn tōl im pād ilo lọjien, enaaj āindein. Bwe im jeṃḷọk men eo koṃ naaj kajjitōk ilo ami jar im tōmak, ej ba koṃ naaj bōke. Naan in an Jisōs. Jar ilo tōmak. Kōnono tōmak. Mour kōn tōmak. Im etetal kōn tōmak. Ej kaalikkar maroñ eo an Anij ilo mour ko ad. Ej kaalikkar ewōr juon maroñ eo ilōñin maroñ otemjej, maroñ eo Jisōs ear kōjerbale ñan centurion eo, eṃōj an letok ñan kōj rainin. Bwe jen kōnono wōt. Ba wōt naan. Ba wōt naan. Rainin jej ba wōt naan. Ejako jar ṇa ba, Irooj kwōn jouj im kōṃṃan bwe men in ejjab. Ejako. Ba wōt naan ilo etan Jisōs. Jetōb nana eṃṃakūt jān kiiō. Mootḷọk bwe jen tōmak. Ba wōt naan. Eṃṃakūt jān iṇe kiiō. Iar diwōj ñan Nabōjro, im etal ilo juon eṃ. Ewōr maroñ. Ak ij jab lọmọọr, ij jab lọmọọr, ij jab lọmọọr, ewōr maroñ, ewōr maroñ. Iar diwōj im ba, aolep jetōb nana ko ilo ṃwiin, diwōj ṃōj. Jān lōñ ñan ar, ejjeḷọk juon jetōb nana en pād keḷọk jān ṃwiin. Iar roñ juon kwōle. Kwōle, kwōle, lōñḷọk, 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 emootḷọk, iar roñ. Ak iar itok ñan kōjerbal maroñ in, im kile maroñ in an Anij ilo mour kein ad, eṃōj an kōmaroñ ke jabdewōt men eo kwōj lepe, lepe lañ. Kwōn ba wōt naan. Ej ba, kwōn ba ñan toḷ in. Ḷeeṇ teel im jab lọjet. Jetōb nana aolep demon eḷọk jān ṃwiin. Eḷọk jān ṃwiin. Ejjab iien eo iar bar pād ioon. Ejjab iien eo iar itok juon lewōj eo rej itok. Im men in ke aolep in eo ṇa kake. Joñan maroñ in an Anij ilo ṃwiin. Im ro lewōj rej ba, enana in eṃool, lewōj ej kọkkure aō. Kōm ṇa kiiō ilo juon eṃ tent. Ej unin. Im ej ṃōkaj, ej kab juri ro. Ilo jutak kab tukake, kab mekaj eo. Ej jab armej iko. Ij itok ñan lewōj ba kwe. Ḷeeṇ. Kọkkure aō kiiō. Kōn maroñ in ij kile. Ke aō leḷọk Anij kōmaroñ in, ij ba kwe kọkkure aō kiiō. Jutak jān iṇe im diwōj jān iṇe, eḷọk jān ṃwiin ñan dekā. Ej jeḷā ba raan in eṃṃan ḷeo ej jeḷā ṃōj joñan men ba. Im iar jilkinḷọk jekḷọk jān ṃwiin. Ekọkkure aō kiiō. Jerbal kein an Anij relukkuun ṃōkaj, eṃṃan, im jej loe, im jeḷā ewōr kein kaṃool ko jej kōnono kaki, im reṃool im rein kōṃṃan, ej bōk maroñ eo an Anij wōt ilo kōj. Amen. Ñan ro rej tōmak. Ñan ro rej tōmak Irooj. Kwe aō Anij. Irooj, naan in Irooj, kile Anij ke ewōr juon maroñ eḷapḷọk. Kwe aō Anij. Ij tōmak, ij ba jān lọñiṃ. Tōmak ilo būruōm, ba jān lọñiṃ. Kwe aō Anij, kwaar make kōn eō im kōṃṃan bwe ñan maroñ mour. Kile Anij, maroñ in an. Aolep iien, Anij ekōṇaan bwe armej ro an ren mour kōn tōmak im kile maroñ eo an ilo kōj. Kwōḷak ñan ilo mejin eo, kwō lewōj juon katin, kadiwōj jāān. Kwōn Dik, dik, dik. Ewōr juon pād eo eṃōj jipede. Ej kwaḷọk joñan ṃani eṇ kwōj kairooj. Amen, eh? Eḷap kwaḷọk joñan ṃani eṇ kwōj kairooj, en wōt tōl eo ijin. Ekwe, ewōr juon maroñ in kairooj men, kwaar leḷọk. Kwaar leḷọk maroñ eṇ aṃ āinwōt juon ka. Im kadeḷọñ ilo mejin eṇ ba, give me $300,000, $200,000. Dik, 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 dik. En wōt tok $300. Joñan eṇ kwōj ba. Amen. Ekwe, en wōt tok joñan eṇ kwaar ba. Amen. Ke ilo ṃōn in Anij ba, iar yāwi joñan eṇ. Ak Anij ej ba, ewōr aṃ password ṇae kōn Jetōb Kwōjarjar. Eo ej bōkḷọk aikuj ko aṃ ñan ippān Jemān ilañ im bōktok ta eo ej bōk. Amen. Ewi eṃṃan jerbal in an Anij. Aolep men ilo mour in ej an nañe tok ta eo Anij ej kōṃṃane ilo mejatoto eo an Anij. Ilo kajoor, ilo ijo me Anij ej pād ie. Im Anij ke eraan bwe en eṃṃakūt jān mejatoto an laḷ in im itok ñan mejatoto eo an ne, ej waḷọk men ko reṃṃan im men in kabwilōñlōñ ko ilo ad kōjerbal maroñ in an Anij ilo kōj. Amen. Eṃṃakūt tok jān jet. Eṃṃakūt tok jān jaje. Eṃṃakūt tok jān ṃōjṇọ. Eṃṃakūt tok jān eban tōprak. Im itok ñan ijin me Anij ej kōttar ta eo kwōj ba bwe en peḷaawe, bwe laḷ in en loe. Amen. Ippaṃ ewōr Anij ilo. Amen. Anij ejjab mej. Anij ewōr mour. Im eḷap. Im ej pād im kōṇaan bwe jen etal ñan ippān. Im jej jab mour ilo laḷ in wōt im kōttar ñan lañ im katak men ko ilo lañ. Jej aikuj in katak men ko an Anij ilo laḷ bwe men ko an Anij rej bōkḷọk kōj ñan ippān Anij ḷọk ej jab jikin katak lañ. Jej jab jikin katak men ko an Anij ilo lañ. Amen. Ij ṃōk katak. Eṃōj aṃ kadiwōjḷọk bwe wanlōñḷọk ñan ippān Anij. Ejjeḷọk katak ilo lañ. Ak ilo laḷ in. Kile maroñ an Anij ilo laḷ in ippād. Jej oṇaak ṃōk in men in. Jej oṇaak kōṃṃan men in, men in kōḷḷap, elukkuun kajoor. Im laḷ in ej aikuj in wōnṃaan juon kōrā enaaj kile maroñ an Anij ilo e, bwe en eṃṃakūt tok jān ijo ear pād ie, im itok ñan ippān Anij, im kwaḷọk maroñ an Anij. Kwaḷọk ke Anij eṃṃan. Ñe eṃṃan ba Anij eṃṃan, ñe ejjab eṃṃan, eṃṃan ilo mour eo. Amen. Iban ba ñan ba, o Anij eṃṃan ñe ejjab eṃṃan iar loe. Im iar kōjerbale ilo an Anij itok ñan eō. O ña ba Anij eṃṃan. Eo juon men kaṃool. Kwaar jerbal nañinmej eo. Kwaar kōnono ñan jetōb nana eo ej eṃṃakūt. Kwaar kūrtok juon men ejjab pād bwe en pād. Men kein rej men ippān ko an Anij ñan kōj bwe jen jeḷā ke ewōr an Anij kajoor ilo kōj. Maroñ, authority. Authority me maroñ ejjab kajoor ṇe me, o, ibuñ dipen. Ak maroñ e me, maroñ e me ej jerbal kajoor in me. Eḷak wōr authority ippa, imaroñ kōnono kōn men eo. Ippa, ippa. Hallelujah. Eḷak wōr kile maroñ in an Anij ippa bwe kwōn jab ḷōmṇak kōn jabdewōt. Ippān tok, jab tok eṃṃan. Enana tok, ta ṇe. Ña ij jab kōṇaan kadeḷọñ tok, ikōn eṃōj aō eṃṃakūt tok jān men, eṃṃakūt tok jān men, eṃṃakūt tok jān nana. Ña ij jab bar kōṇaan ilo bar kadeḷọñ tok. Joḷọk jān. I got authority. I got authority from God. Ej ba kwe Piter, kōnke kwōjeḷā wōn ña. Im kwōj kile kajoor in aō, tọọr pein aō, ke eutiejḷọk jān aolep kajoor, kwō Piter, inaaj kalōk eklejia ko aō, im aor ko Anedij reban join. Amen. Etke reban anjọ? Ijeṇe kajoor eo an Anij. Amen. Kwōjeḷā ke aor an Anedij. Aor an Anedij ke negative thought. Ḷōmṇak ko me re negative. Aor an Anedij. Ṃōṃ, ede, matōrtōr, illulu. Ta eo rej waḷọk, ej men ko me rejjab. Ṃōṃ, kōṃṃan jab. Im kwōjeḷā ke men rej waḷọk, ej juḷọk. Kōḷmānḷọk ilo ad. Paul ej ba, kwōn joñakḷọk aolep kōḷmānḷọk rein ko reutiej. Bar ṇa ilo kōṃṃan bwe ta eo Anij eṃōj an likūti en jab jerbal. Rej ilo juḷọk aolep maroñ ko an Anij. Ke rej ilo jeḷā juḷọk aor ko an Anij. Amen. Ilo mour in, ña ij jab kile eok, kwōn lo. Amen. Juon ṇe aor an Anij. Ña ij jab kile eok. Wa. Eṃōj ña ij jab kile eok. Anij ej kile eok. Anij eṃōj an juon an maroñ ioom bwe kwōn juṃae eta ko aṃ, eta aor ko an rej jab anjọ. Men kein. Amen. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Deacon rej jab kile maroñ an Anij. Rūkaki rej jab kile maroñ an Anij. Ibruṃōj rej roñ im ilo im lukkuun kallimjeke im roñjake ta rej ba. Ak elukkuun aō. Ak elukkuun ba an pen. Well, power eo, maroñ eo, authority ṇe. Ibar ej tōmak ṇe. Jen ba, ren ba, jeṃḷọk ṇe kake. Dāpij eo tōmak ṇe, ibar dāpij eo tōmak ṇe. Ebwe ñe pen. Ejjeḷọk men, amen, Anij, amen. Amen, ejjab aikuj waḷọk jān mour in. Elukkuun aō men pen, ejjab aikuj waḷọk jān mour in. Kōn maroñ Anij ṇe an kōmaroñ kōj. Ibruṃōj. Anij eṃṃan. Amen. Ejjeḷọk nana ippān Anij. Rūkaki. Rūkaki. Aō nana. Ilo ba ṃōj ba ibruṃōj. Aō nana waḷọk nana. Aō nana waḷọk nana. Ke ij ba, ebwe, kōrā in lukkuun jorrāān lukkuun nañinmej. Ij ba nañinmej rot eṇ. Ekwe, ij ba nañinmej rot bwe Baibōḷ ej ba ilo bok in Duteronomi, Anij ej jab kajoor ri nañinmej. Ij ba, ij ba. Ak kwōjeḷā elukkuun pen. Juon naan in tōmak ear waḷọk, im naan in pen ear waḷọk tokālik. Ej ba jeṃḷọk ṇe kake, ej ba jeṃḷọk ṇe kake naan in kwōn tōmak wōt. Amen. Ij kallimjek men rej waḷọk rainin lowaan armej pen būrueir. Im jab wōt kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Bwe ren ḷōmṇak kōn Anij wōt. Im ejjeḷọk bwe ren ḷōmṇak kōn. Amen. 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 Ḷōmṇak kōn Anij wōt, bwe jab ḷōmṇak kōn juon. Even though ak jab kōnono. Kōjeañ ar katak bwe joḷọk bōd juon wōj. Im jej kilọk bwe en joḷọk kōjro. Amen. Im jej lukkuun ej ba, Jeriko, ej ba, ñan ia? Ej Jeriko, ej. Kwōn jab ba juon naan. Naan in tōmak. Amen. Kile ak jeḷā maroñ eo aṃ jān Anij. Enaaj kōṃṃan bwe aolep men ko reppen renaaj pidoḷọk im jepḷaak. Amen. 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 Hallelujah. Ewōr juon kajoor eo jar. Hallelujah. Ba ñan ṇe iroñ ba, kile maroñ an Anij. Amen. Amen.